13th day of May 2023. 42 mɔ dez fɔ go to wi jɛnɛral ilɛkshɔn. Bɔt tide na Satide. Everything goes. Ɛn na dis patikyula tɛm, mi, Triple A, kin lɛk fɔ pul wetin kin bɔn na mi chɛst. Usay a wan bigin tide? Na pan di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. Salon gɔvmɛnt disiv wi, di sitizins. Wetin a min bay dat? LAC, Foray, dɛn bin sɛntɛns am to dɛt na di kɔt ɔf lɔ na Salon, na dɛn sɛntɛns am. Bikɔs ɔf wetin? Bikɔs ɔf DJ Clef in day wan. Wi ɔl sabi di stori, nɔto tin we yu gɛt fɔ go ova ɛn ova egen. Wi sabi am. Unless if yu nyu pan dis soshal midia biznɛs, na yu go se yu nɔ sabi. Bɔt di kɔt ɔf lɔ fɛn LAC gilti. Ɛn i bin de biɛn bars. Fɔ wan rizin ɔ nɔ wan ɔda rizin, we di prɛsidɛnt bin de padɔn, in nem kam insay da list de. Bay di tɛm dɛn de pik se, Jackie Man in nem de na di list o, i nɔ de insay Salon egen. Bɔt bifo i lɔs insay Salon, wi si usay i go na Taiama. Di wan dɛn we bin de insay de, na di os we i go. Wi sabi di wan we lɔs in jɔb. Di Minista ɔf Infɔmeshɔn sɛf bin de de. Bɔt in se na pas i bin de pas o, na pas i bin de pas we i mit am de. Bɔt i nɔ bin lɔs in jɔb. Bɔt di os we dɛn go, dɛn we gɛt in os, mi a nɔ de kɔl nem. Bɔt yu sabi di stori, nɔ? I lɔs di jɔb. So soshal midia, e, LAC nɔ de, LAC nɔ de, LAC nɔ de, LAC nɔ de. Ɔlman bigin tɔk naw fɔ klia in ed, bigin klia in ed. Dɛn se dɛn de luk fɔ am. Di las tin we wi yɛri frɔm Kɛkɛ Tɔmba naw, ɔlman we bin de tɔk bɔt dis tɔk, na fɔ se gɔvmɛnt ɔf Salon de luk fɔ am. Na di las tin wi yɛri frɔm di gɔvmɛnt, dɛn bin de luk fɔ am. Epril 27, Salon indipɛndɛnt. LAC de Nigeria. I bin de Ghana. Salon gɛt ɛmbasi na Ghana, yɛs. Wɛl, mi a nɔ no if dɛn bin de luk fɔ am de o, bɔt i bin de de. Naw i kɔmɔt de, i kam Nigeria. Dɛn se Salon gɛt indipɛndɛnt, Epril 27. Wetin LAC du? LAC tek in tu fut. Na insɛf sɛf i waka go insay Salon ɛmbasi. I donet, i mek pati de bak fɔ dɛn. Ɔ i rich insay wi ɛmbasi, dɛn gladi fɔ am. Dis na pɔsin we dɛn bin tɛl wi se dɛn de luk fɔ o. Yu nɔ yɛri wetin a se? A se di las tɛm we wi yɛri frɔm gɔvmɛnt abawt, dɛn se na mistek dɛn mek, dɛn no na in nem ɛnd de. Na so Jackie tek lɔs na Salon. Wɛl, una dɔn luk luk te, una nɔ ebul si am. Una luk te, una nɔ ebul si am. In naw, na insɛf sɛf kɛr insɛf go insay wi ɛmbasi. Insɛf sɛf, na insɛf kɛr wi go de. Yɛ na bak, una nɔ si am? Ɔ una de luk fɔ am egen? Was it really a mistake? Ɔ nɔto bin mistek? Na bin sɔntin we plan. So we dat de bin apin, a lot of pipul bin de tɔk, "A, bɔt nɔto mistek, aw dɛn go go mistek? Aw in nem go fɔl de, this and that, bla, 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 bla." Ɛd dɛn rol. Udat dɛn faya, dɛn faya. Udat shin kam wi? Udat bin mek wi biliv se tru tru na mistek dɛn bin mistek ɛn dɛn bin de luk fɔ am? Udat? Rili? Na so i lɛf o. Na so i lɛf. Na so i lɛf. Bɔfin! Di judiciary na Salone. So, in the account of dis wan we apin naw, bikɔs Mo Musa de se LHC nɔ ɛva ayd bikɔs i de all over the place, yɛs, bɔt dɛn go se, oke, if dɛn go luk fɔ am, dɛn go, wi ɔndastand ɔl dat, bɔt naw di man na in kɛr insɛf go insay wi ɛmbasi. Na insɛf kɛr insɛf go insay wi ɛmbasi naw. Mebi dɛn go se dɛn nɔ gɛt tɛm fɔ luk fɔ am we i bin de Ghana. I kam Nigeria, i de sho wi. Dɛn nɔ gɛt tɛm bak fɔ luk fɔ am. Dɛn nɔ gɛt bɔjɛt fɔ go luk fɔ am. Lɛ mi gi ɔl da scenario de naw. Dɛn nɔ gɛt bɔjɛt fɔ luk fɔ am. Dɛn nɔ gɛt tɛm fɔ luk fɔ am bikɔs dɛn bizi. So what about we di man kam insay naw? I kam insay wi ɛmbasi. Dan de bak wi nɔ si am? Ɔ we sɔntin dɔn te, wi dɔn fɔgɛt bɔt dat. Wi dɔn fɔgɛt totally bɔt dat. Come on, Sierra Leone. Why? And when I see the video, I was like, "No, this can't be true." Bifo a luk dip, a se, "E, tru tru." LHC we gɔvmɛnt las tɛl wi se i de luk fɔ. Kɛkɛ tɔma, dɛn ɔl dɛn se dɛn de luk fɔ am. In na in go insay wi Salone ɛmbasi bak. Dɛn gladi fɔ am, i mek pati de bak fɔ dɛn. I se i donet. Wetin de we wi nɔ go si na Salone? Wetin de we wi nɔ go si? Mɛ Musa de se LHC in pati we i mek fɔ di Salone kɔmyuniti na Ghana, ivin sɔm pɔlitishan dɛn atɛnd. In smɔl brɔda na di ɔganayza. Yeah. This is not looking good, though. I nɔ de luk gud. Dis patikyula wan nɔ de luk gud. If dɛn bin fil se we i kam i go sɛt in mɔt, dɛn bin fil se we i kam i go go sidɔm kwayɛt. Na bra we nɔ de sidɔm kwayɛt, na bra we nɔ de sɛt in mɔt. Bɔt di disrɛspɛkt fɔ go na wi ɛmbasi bak fɔ sɔmbɔdi we se wi de luk fɔ, dɔn natin apin? Ɔ wi bizi wit kampen naw? Wi nɔ gɛt tɛm fɔ dan de. Wi bin dɔn mistek, na mistek. Mi, if a si am insay Salone egen, a nɔ go sɔprayz o. A nɔ go sɔprayz if a si am insay Salone egen, de waka bak. Bikɔs i dɔn tɛst wi yon Salumu Bayanda. I dɔn tɛst wi yon Salumu Bayanda. Na wi kɔntri dan de. Wi ɛmbasi na wi kɔntri, na ɔda kɔntri. I dɔn tɛst am, i go de, i wok. So if yu wan tɛst di rial kɔntri, yu kin go de bak o. Na mistek. Joseph Josiah se, people have been carried away by his goodwill gestures. Oke. Bɔt i nɔ kɔrɛkt tu. Di man de sho wi se wetin apin, apin. Yɛs, ɛnitin apin, i apin. Na in i de sho wi so. It is not right. Na disrespect to the judiciary system, to the lawmakers, to the government of Sierra Leone. Na so mi si am. Ɛn a gɛt rayt to mi opinion. Yu kin tink otherwise. I fayn bay yu. I bin de rɔn tɛm. He was sentenced. He was not supposed to be out. Aw in nem apia na list, i kɔmɔt na do. Bifo dɛn de se, "O, na in dan de, na in bɛn," i dɔn kɔmɔt insay Salon. I dɔn pas pas, i dɔn pas pas, i dɔn pas pas. I dɔn tink se naw i dɔn sɛtul fayn. Ɛn? I go insay wi ɛmbasi bak. I go insay wi ɛmbasi. I dɔn kɔmɔt de bak. So na in mek mi se, if i go Salon bak, wi si am de. My dear, i dɔn tɛst di Salon awtsay. So if i rich na di rial Salon, who am I? Bɔt i nɔ kɔrɛkt o. I nɔ kɔrɛkt. If na tru se una mistek, he's out there. In de tray fɔ sho wi tru tru se nɔto mistek. Bɔt wan tin pan dis administreshɔn sɛf, dɛn nɔ de yɛri, dɛn nɔ de si. Dɛn nɔ de yɛri, dɛn nɔ de si. As at right now, hey, unforgettable. Abbas Jalloh lɛf. Abbas Jalloh lɛf. Yeah? Oke. Mabintia Wa jɔs de tawa nɔmɔ se i gɛt diplomatik paspɔt. In di paspɔt yon, mi a nɔ de tɔk fɔ LSC. Bikɔs i dɔn ol Amɛrikan paspɔt ɔl, we wi no se nɔto in gɛt am. Wi dɔn si am wit Amɛrikan paspɔt. Nɔto in gɛt am. So na in mek ɛni kayn paspɔt we i want, i kin ol am. But one thing we know is, he's not in Sierra Leone. Ex-Judge LSC dey play in the pond out of the pond. A tɛl yu se. Nɔ, Mos D. A dan de a bin wan tɔk Gist o, na a se lɛ a lɛf am. Na a se lɛ a lɛf am. About, oh, he's a listening president, oh, i de lisin. Bɔt a bɛt na selective hearing or selective sight. Mi no se whatever advays we dɛn gi LSC fɔ se i nɔ lisin. I nɔ de lisin. Na wi si so. Abdullahi Chiba se, wɛl, si de kam tɔn mi kaw, mi? Ɔrayt. I gɛt di wan dɛn we de mek lɛ a nɔ tɔk na ya. Lɛ a nɔ tɔk ya. Abeg. Shame on the government of Sierra Leone for letting us down. Na so a se, because of this LEC issue, it's a shame on the government of Sierra Leone. Yeah? You think otherwise is fine. Eh? Abu Conte se dɛn tɛl am abawt Politics 301 klas, se ɛmbasi na in stet. Na tɔk jɔs se na wi kɔntri da wan de insay Nigeria. That's why a se, if yu dɔn go insay wi kɔntri insay Nigeria, natin apin. Eh? Then, what is it? If yu kam Salone egen, a nɔ go sɔprayz. Ɛni de aks, ɛni de aks, de aks, de aks. A jɔs gi yu, yu no we a bin de tɔk jɔs nɔ? Eh? Ɛni de aks se, wetin na dis stori abawt LEC? Dɛn bin gɛt pati na LEC os. A DJ, a well-known DJ na Sierra Leone, bin de de. I lɔs. Dɛn de luk fɔ am. Dɛn ɛnd ɔp fɔ fɛn in bɔdi bay Murray Town. Arrests were made. Couple of people, arrests were made. Long matter short, eh? But before the arrest was made, na man we se i gɛt majik. I bin de flaunt mɔni. I de drayv big cars na Salone. Mek di arrest, court sitting, he was sentenced. Na death penalty, he was sentenced to death bikɔs wi gɛt di death penalty by then. So i bin de na jel. Fast forward, wɛn di prɛsidɛnt de padɔn, in nem fɔdɔm na di list. He was pardoned. Bay di tɛm we dɛn de se, wi si am insay di then Attorney General in os na Taama. Bay di tɛm dɛn se na in dan de, nɔto in, i nɔ bin de Salone egen. Di wɔd skata naw se dɛn dɔn rilis am. Di las tɔk we wi bin yɛri frɔm gɔvmɛnt, dɛn se dɛn de luk fɔ am. Bɔt wi bɔy nɔ de sidɔm saful. I stil lɛk dis social media attention. So i de sho wi ɔltin. Sɔmbɔdi we bin de housemate Salone, kɔmɔt de, i lɛf. I pruv to wi se na Ghana i bin de. Ɛn di pɔsin de flaunt, dɛn de pan bɔyfrɛn girlfriend biznɛs. So mi bin tink. Eh? Ɛn da wan de kɔmɔt naw, i flaunt stil. Gɔvmɛnt bin tɛl se dɛn de luk fɔ am o. Dis April 27, i go insay wi ɛmbasi na Nigeria. So if gɔvmɛnt bin de luk fɔ am tru tru, wɛl, in na in ɔfa insɛf to wi. Bɔt ɔl wi si na hug, kiss, gladi, happy mood. Na so i tek ɛnta, na so i tek kɔmɔt de. So if yu nɔ bin no di stori lɛk ɛni, a dɔn ebul jɔs summarize am fɔ yu. Di famili ɔf di DJ, DJ Clef, stil de kray se dɛn nɔ gɛt jɔstis fɔ dɛn pikin. LEC de on social media, de gi 100 milyɔn, de gi dis yanda, de gi rɛs yanda, de gi yanda. So na so di gem tek ple. Bɔt di las tin we di gɔvmɛnt bin tɛl wi, dɛn se dɛn de luk fɔ am. Ɔnlɛs if dɛn wan kam tɛl wi bak se dɛn nɔ luk fɔ am egen. Ɔnlɛs if na dan de dɛn wan kam tɛl wi. Oke. Wi dɔn dɔn na lisin yon. Wi dɔn dɔn am. A muv. Na ɛni we bi se yu want fɔ, lɛk yu dɔn de aks udat na Elisi, udat na Elisi. Dan de, a tink na di bɔks. A muv. Nɛks, wi gɛt dis Latter Day fala we most pipul sabi am fɔ Krio Bobo. Krio Bobo bin go Salon as a missionary bikɔs Latter Days, dɛn de sɛn pipul dɛn across the world. Joby se, i se, Elisi, a lɛk yu gi pɔsin 1 lion sɛf. I de tɔk am ma na social media. A se, oke. Abu Conte se, i se, Elisi na just another big fraudster of wi tɛm. Wit ɔl in majik, way mek dɛn bin lɔk am na Pademba Road? Fɔ 5 ia, i bin de Pademba Road. I nɔ ebul ɛskep. I se di saddest thing right now, i de si rilijɔs grup dɛn stil de aksɛpt in doneshɔn. Ɔrayt. Lɛ a kam to Krio Bobo. Krio Bobo mek a post about blackout. I gi di tɛm fɔs we i bin de Salon. 2011, 2012, dɛn tɛm dɛn de. Se ɛn usay i bin tap, na Eastern i bin tap. Eastern, na de i bin tap. I se dɛn tɛm dɛn de, layt bin de. Rayt naw, na dɛn Hill Station say na de i tap. Rayt naw na Western i de. I se, bɔt di layt frɔm da tɛm de we i bin kam as mishɔnari to naw we i dɔn kam tap na Salon. Rimɛmba, dis man dɔn tap naw na Salon, but he has an online business. Na ɔnlayn biznɛs i de rɔn. Most ɔf wi we de na ya, na mek sɔm man kin se, una de tɔk tɔk bɔt una kam tap Salon o. I dɔn lɛf di comfort of in United States. I dɔn go tap naw na Salon. Na de i tap naw wit in famili. Wit in famili. I mek a vidio se di layt naw, i dɔn wɔs. Saddest thing a si bɔt pipul dɛn we de kɔmɛnt, na APC, na in tɛl am fɔ du di vidio, lɛk se di man, i nɔ gɛt in yon rizinin mɛmri. I mek a stetmɛnt se, wi se wi wan lɛ dis kɔntri go bifo. Aw di kɔntri go go bifo we di layt, i de ɔt ɛn layt? We di layt na on and off? Aw wi wan lɛ di kɔntri go bifo? A lot of we, I don't know if wi thinking power, wi reasoning power, because of politics, i dɔn distorted. Wi nɔ de ebul fɔ rizin fayn egen. Bikɔs sɔm ɔf di kɔmɛnt agens am, sɔmbɔdi ɛls go kɔmɛnt, go bak na yu kɔntri. Wi nɔ sɛn kɔl yu na ya. Rimɛmba o, Salon na a country of migrants. Yusɛf sɛf we de ala se lɛ di pɔsin go bak na in kɔntri, yu dɔn chɛk usay yu kɔmɔt? Yu dɔn chɛk usay yu kɔmɔt fɔs, we yu de ala se lɛ i go bak na in kɔntri? Aya. A nɔ no if na we i se i dɔn wɔs naw, na in pipul dɛn gɛt prɔblɛm wit. Nɔmali, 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 lɛ wi tɔk bɔt tru tru. Normally, normally, things should get better. Things should get better. Normally, normally, if you're here today, tomorrow, yu fɔ dɔn go ɔp in life. Na, a biliv se that's what we all look for. Yu nɔ wan de na ya tide ɛn de na ya fɔɛva. Yu nɔ wan sɛtul wan ples. Wata we sɛtul wan ples, i de smɛl. Wata we sɛtul wan ples, i de smɛl. De stink. Wɛl, mebi yu wan rɔndɔŋ. Mi, a nɔ wan rɔndɔŋ. Mi, a wan klaym ɔp. Bɔt i tek ɛnaji fɔ klaym go ɔp. Yɛ? Ivin if na mashin yu yuz, da mashin de we fɔ lift yu go ɔp, i gɛt fɔ nid mɔ pawa. Fɔ kɛr yu go dɔŋ na fri flo. Ɛn? Fɔ kɛr yu go dɔŋ na fri flo. But I don't know if wi dɔn so put wisɛf in a cage or a bubble that ɛnitin we pɔsin tɔk, ivin di nɔmali nɔmali sɛf naw we, I don't know, man. I really don't know. I really don't understand. A go ɔlwez de gi da ɛgzampul ɔf da bwɛl rɔtin eg na ya. We di tɛm we dɛn de kwarantin fɔ di coronavirus, dɛn go gi di pipul dɛn rɔtin eg, bwɛl eg, rɔtin wan. Ɛn? Rɔtin wan. It's M.I. Bangura. Turn am down, yeah? Ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. Turn am down, nɔto ya, pliz. Yɛ? Nɔ atak nɔbɔdi fɔ in opinion na ya. Oke. So wi post di pikchɔ se this is uncalled for. Aw yu go sav pɔsin rɔtin eg? Di wan dɛn we de kam difɛnd, dɛn de kam difɛnd because they are supporters of this administration. Dɛn jɔs tink se ɛnitin we wi post de agens dɛm. If di pɔsin we bwɛl di eg, if i no se di eg rɔtin insay, way dɛn go blem di pɔsin we bwɛl di eg, we sav di pipul dɛn rɔtin eg? So wi dɔn so aksɛpt dat ivin rɔtin eg, yu se di pɔsin we bwɛl am, go bay rɔtin eg na strit. Go bay rɔtin eg. Siriɔsli. Yu go bay rɔtin eg nɔ. We yu bay rɔtin eg, se yɛs, na rɔtin eg. So we don't even have standard anymore. Wi nɔ gɛt standad anymore. So rayt naw, blakawt de bɔku. Blakawt de. Wi go kam yɛri frɔm EDSA. A de kam to dɛn. Di man de ɛkspɛkt se frɔm di las tɛm we i go Salon to naw, things should have, if i nɔ de yanda sɛf, if i nɔ go ɔp sɛf, lɛ i de usay fɔ de. I se i dɔn wɔs. Dɛn a si anɔda pɔsin did a video se, wɛl, di Eastern we yu de tɔk na in dis. Dɛn una sɛn am to am se, luk, Eastern gɛt layt. How many times Eastern de gɛt layt? How many times? Eh? A nɔ go taya fɔ tɔk bɔt EDSA o. How many times East dɛn de gɛt layt? Bikɔs mi na Waterloo a de. Layt kam rayt naw, a de no. Di ɛntaya de tide fɔs layt nɔ de. Di ɛntaya de tide, layt nɔ de. Insay dis wik, sɔntɛm wetin na tu tɛm wi dɔn gɛt layt. Di ɔda de, 3 dez layt nɔ de. That's what he's talking about. Yɛs, EDSA tɛl wi se dɛn de on maintenance. Wi bin tɔk bɔt am na ya di ɔda de. Dɛn pul bak anɔda press release. Dɛn se di pawa ship nɔ ritɔn o, i de. Dɛn tray fɔ clarify tins dɛn. Yɛs, EDSA tray fɔ clarify. Bikɔs na de a go go nɛks. Hey, wata, layt. Na ya? Hey. Abu Conteh lɛf. Eh? Lɛf o. So, sins wi de tɔk bɔt Kre Bobo ɛn dis layt, ɛn a tɛl yu se pipul dɛn du vidio, dɛn post am se lɛ dɛn sɛn am to Kre Bobo se East dɛn gɛt layt. Yu go de insay an entire week, yu gɛt layt wan tɛm. Yu gɛt layt tu tɛm insay 7 dez. Yu se yu gɛt layt. Ɛn? Yu se yu gɛt layt. Seriously. Tɛl yu se di prɔblɛm wit wi Salon pipul dɛn, we yu sɔpɔt gɔvmɛnt, ɔda pɔsin nɔ fɔ gɛt ɔda opinion. Wi de atak am, nɔto ya. Ɔlman gɛt rayt na ya. Man Musa se, Triple A, a wish dɛn bin gɛt ɛnaji fɔ fiks tins lɛk di ɛnaji we dɛn gɛt fɔ rispɔnd to ɛni kɔnsan we pipul gi negatively. Bɔt so ya, Salon na kɔntri. Omar Kaba se, Triple A, nɔ bɔda yusɛf. Se di gay na American. I no wasɔp. Wi dɔn so yus dat. Na mek mi, a dɔn se a de bayt na ya, si. A dɔn se o. Bɔt di de we EDSA fɔ 7 dez, 7 dez, 7 dez, 7 dez. Mi na Waterloo mi de tɔk fɔ. Kɔmplit we dɛn go gi Waterloo layt. Uninterrupted layt na Waterloo. A wan si am. 7 dez kɔmplit. Ganoba, thank you for the stars. Ɛn? 7 dez kɔmplit. We dɛn gi wi uninterrupted layt. Bikɔs ivin di wan we kin se, o, layt de, o, layt de, o, di layt de kam ɛn go. Ɔ yu go se dɛn nid fɔ chenj di distribution we dɛn nɔ chenj am yet. Barack Obama de se, Triple A, wi di pipul dɛn, na una di prɔblɛm. Na mi di pɔlitishan dɛn, dɛn nɔ tek wi siriɔs. Dɛn nɔ tek wi siriɔs atɔl. We sɔmbɔdi tɔk, yu gɛt udat de kam kawnta. Rayt naw, bɔku man de na, dɛn sidɔm. A, una lɛf Triple A na APC. Ɔltɛm tɔk agens di gɔvmɛnt. Ɛn? Na di wok dɔn so. We yu tɔk bɔt APC. Ɛn? Was it? Yeah, last Saturday. We a tɔk se wetin apin na di UK. Yeah, bɔt if yu yɛri man dɛn, Triple A dis, na SLPP de fɔ. Na mek a de tɛl yu se, yɛ, ɔlman gɛt rayt to in opinion. Wi nɔto Sali wansay. 360, wi de ɔlsay. Fati Fati se, i se wi nɔ gɛt standards. I se na trauma response. I se 62 years wi de go biɛn nɔmɔ. And the lack of basic human necessity. Wetin yu ɛkspɛkt? I se instead of lɛ dɛn gladi fɔ Cleo Bobo, klap fɔ am, wɛl, na dis i gɛt. Mame Conte se, i se Triple A, nɔ fɔgɛt o, wi gɔvmɛnt se wi gɛt mɔ pipul dɛn naw we gɛt access to electricity. Full stop, tap am de. I se dat nɔ min se di electricity uninterrupted, sustainable or constant. Na access dɛn gɛt to am. Abu Conte se, i se di sad tin we yu de luk, di wan dɛn we na di victim of dis sem tin we wi de tɔk bɔt, na dɛn de difɛnd am bak bɛtɛ bɛtɛ wan. Go na social media. Go na social media. Dɛn go aks, yu eria gɛt layt? I gɛt layt? Ɔlrayt. So naw kam to wetin EDSA want fɔ ad to wetin wi bin tɔk las wik de, we dɛn tɛl wi se dɛn gɛt maintenance na Bumbuna, dɛn de pripia Bumbuna bikɔs wetin du, dɛn want fɔ gi wi wetin? Sustainable. We a se, if mi a si da pɔsin we rayt am, una lɛf nɔmɔ naw. We wi kɔmɔt na de, wi go su da gyal di gboto. Yɛs. Lɛ wi lisin ya. Dis na EDSA naw. Wetin EDSA wan lɛ mi ɛn yu no? Bikɔs wit di recent power outage we de na Freetown, ɔlman de tɔk. Ɛn nɔto gud tɔk o. Negative wan. Bikɔs wi ɔl, wɛl, not wi ɔl, sɔm ɔf wi afɛktɛd. Biznɛs dɛnsɛf. Imajin, Krio Bɔbɔ na online biznɛs i de du. Lɛ wi se i gɛt an important meeting, ya? An important meeting we fɔ an am maybe 10, 20, 30,000 dollars contract. I de online, de du a meeting. Dɔn fep, layt go. Internet dɔŋ, kɔmpyuta dɔŋ. Aw yu go fil? So guess what? Bifo yu du da kayn mitin de, yu go stat jɛnaretɔ. Ɔmɔs fɔ gas? Na so i fɔ bi? Nɔ. Na mek a se, in Sierra Leone, di EDSA, na in na standby fɔ wi jɛnaretɔ dɛn. Ɛnibɔdi we yu tɔk to na Salone we gɛt jɛnaretɔ, ah? Ɛnibɔdi we yu tɔk to we de layt am, nɔto di wan we gɛt jɛnaretɔ we nɔ de pawa am on o, we na just in case. Lɛk mi, we a go Salone, we mi jɛnaretɔ de wok. Imajin, yu put ɔmɔs gas na yu ka, we yu dɔn, yu put na jɛnaretɔ. Da mɔni de de ad ɔp, bifo yu no it, i dɔn rich rayt ɔp yanda. Fɔ ɔlwez de bay gas fɔ jɛnaretɔ, yu bay gas fɔ motoka. Aw lɔng pan dat? Aw lɔng pan dan de? Sɔntɛm de a de bay am 3 3. Di bata, 3 3. A gɛt fɔ de rimaynd gay na os se, mɛmba mi o, we i dɔn de dɔn. Ɛn nɔto chip mɔni o. A ɔlwez dɔn de bay gas we a de Salone. So in ɛnitɛm we a go de, a de no di difrɛns frɔm di las tɛm we a kɔmɔt de. Bɔt yu go gɛt bɔku pipul dɛn na, una lɛf wi, una de na R7, una de bay gas, una go yanda, una no. Bɔt di pipul dɛn nɔ no. Da mɔni we a fɔ tek du yu gud, a nɔ de lɛf mi os pan blakawt. A nɔ layt mi jɛnaretɔ, a go gi yu. So in a way, di gɔvmɛnt bak de diprayv yu fɔ gɛt frɔm mi. Ɛ? Yu nɔ no dat de? Yu nɔ no? Wɛl, if yu nɔ no, lɛ a mek yu no naw. Se sɔntɛm we yu kin si mi, yu de api so se, a, bɔt man dɔn mit Triple A tide. Sɔntɛm, yu no, sɔntin de kam kɔmɔt. If yu se a nɔ gi yu natin, wetin yu bin de ɛkspɛkt, nɔto a gi yu. No se a dɔn put di ɔda wan pan fyuɛl. So nɛks tɛm we a de tɔk, yusɛf de bato. Se na tru, man. Dɛn nid fɔ mek dis layt biznɛs instɛd ɔf yu de mek kuku jumuku. Yusɛf fɔ bato. Bikɔs wetin du? I de diprayv yusɛf. Bikɔs we a de du mi bɔjɛt, a gɛt fɔ du fɔ mi gas fɔ jɛnaretɔ, gas fɔ motoka. Ɛ? So di mɔ layt de, wɛl, na di mɔ a go gɛt ɛkstra na mi pɔkit fɔ gi yu. A no se una nɔ kin si am so. Wɛl, bigin si am so. Nɔto mi wan. Nɔto mi wan. Sɔmbɔdi we de na ya, i de Salon rayt naw. A nɔ kɔl in nem. Mi ɛn in tɔk yɛstade, wi spɛn a lili tɛm yɛstade. I de se, Triple A, mi lɛ a nɔ tɛl lay sɛf, a rigrɛt we a bin lɔs na Salon. A se nɔ tɔk so. A se nɔ tɔk so. I nɛsisɛri. I nɛsisɛri. Bɔt dis na di we di pɔsin de fil rayt naw we i de de. I se, as we speak, a de na os, di layt, i nɔ de tɔn di AC ɔn. I se na lapa a tay. Bikɔs di layt de tɔn di AC ɔn. I se na so di ples wam, a de swɛt so. Dat why a se di ɔda tɛm mi neba, bikɔs di jɛnaretɔ bin de dɔŋ, di batri, a nɔ bin wan pul di wan na di ka bikɔs wi no se dɛn ka dɛn naw de ilɛktrɔnik, we yu pul batri, dis ɛn dat, yu no. So wi nɔ bin wan pul di wan na di ka. Bɔt naw, rayt naw, a gɛt batri chaja. Fɔ ɛnitin we apin di nɛks tɛm, i nɔ apin egen tu tɛm. Ɛn go mit am, se, e, boka lɛnt wi. Layt de, bɔt di layt nɔ de layt di AC, nɔ de tɔn di AC ɔn. I nɔ tɔn di AC ɔn. So wetin a go du? A de put mi jɛnaretɔ ɔn. Bikɔs wetin du? A want di AC. Ɛn go mit di neba, se, bɔ, duya, na taksi drayva. Kam lɛnt wi yu batri. Lɛ wi stat wi jɛnaretɔ nɔmɔ. I se i nɔ du am. Una yon layt de de so. Una de layt jɛnaretɔ fɔ sho se una gɛt mɔni. Like, seriously? In fɔs, dɛn dɔn gi am notis. Na rɛnt i bin kam rɛnt. Dɛn dɔn gi am notis. Bɔt yu tink se layt de. Nɔ, nɔmali, layt de na os. Ɛ? Da layt de, mi, a lɛf am. A tɔn am ɔf. A se a wan tɔn ɔn mi jɛnaretɔ we a de bay fyuɛl fɔ. Ɛ? We di bɔbɔ kam tɛl mi se, bra, i se i nɔ du am o. Se i nɔ du am. Se bikɔs wi layt de so wi de layt jɛnaretɔ. Bikɔs wi wan sho se wi gɛt mɔni. I'm like, seriously? Na so i se. So, mɔs no wetin dɛn dɔn de tɔk we di jɛnaretɔ de ɔn. Dɛn nɔ tink se mebi di layt nɔ de ebul tɔn wetin dɛn want, dɛn gɛt insay da os de sɔntɛm. Bɔt nɔ, dɛn jɔs se, mi, a wan sho se a gɛt mɔni, na in mek mi a de tɔn jɛnaretɔ ɔn we layt de. Bikɔs di layt fɔ am, mebi i de layt in bɔlb. Na bɔlb nɔmɔ i gɛt. Ɛ? But imagine, that's the thought of wi Salon pipul dɛn. Like, it's sad though. I mean, a no se na pɔvati de mek wi rizinin pawa nɔ de egen. A no se dat. Ɛn di bɔbɔ ivin chuz se, oke, rɛnt wi di batri, wi de gi yu mɔni, ɔmɔs yu want? I se, ɔmɔs yu want? Ɛn? Na di tɛm a tɔk bɔt dis, yu no, una de sho se una gɛt mɔni, na in mek. Ɛn i rifyuz. We dɛn kam tɛl mi, a se, oke. A lɛf am. Ɛn a tink da patikyula de sɛf, layt nɔ bin de. Di day day layt sɛf nɔ bin de. Bɔt di nɛks de, a go bay batri. Ɛn we a rɛdi fɔ go bak, di nɛks de naw, a gɛt mi batri chaja de. Bikɔs it's like ɛvri go we a go, a gɛt fɔ bay batri. Bikɔs lɛk rayt naw, di batri, ilɛk na bran nyu wan, we yu dɔn lɛf am fɔ dat lɔng, we yu go bak, i nɔ de ebul kip faya egen. So misɛf, a bay batri chaja de. A se, bra, una go de chaj di batri nɔmɔ. But these are just few things we wi de go tru going to Sierra Leone. Jɔs bikɔs wetin? Di layt, dɛn se dɛn de gi layt, bɔt di layt sɛf, wɛl, na in dat. Na in dat. Ɛn? Man Musa se i nɔ no way Salon man tink se layt fɔ bi one day in, one day out. Low mentality. Bɔt sɔm bebi, na ignorance de kɔz dat. Oke, lɛ wi lisin. The CLSG line to Freetown is said to be faulty. EDSA se di CLSG line to Freetown, we mek wi go se, na da sem layn de EDSA tɛl wi se na Bumbuna layn, nɔto CLSG layn. Dɛn tek kam bɔt am to Bumbuna layn we de kam Fritɔŋ. Dɛn nɔ rɔn no spɛshal layn frɔm CLSG tek kam Fritɔŋ. Bɔt dɛn tɛl wi se dɛn put Bumbuna dɔŋ for maintenance purposes. Dɛn pipul dɛn se, oke, una put am dɔŋ for maintenance purposes, o, fayn. Wɛl, wetin apin wit CLSG naw? Naw dɛn se CLSG layn de dɔŋ. Bɔt CLSG nɔ gɛt spɛshal layn. Na di sem Bumbuna layn i de yuz. Am I just thinking deep? Ɔ sɔmbɔdi nɔ want fɔ tɛl wi di tru na ya? Ɛn? Na pɔsin nɔ want tɛl wi tru? Yu nɔ yɛri wetin a se? CLSG line to Freetown, faulty. Ɛn Bumbuna Power Station, i de undergo routine maintenance. So ɔltin oba yanda. If na Bumbuna de pan maintenance, CLSG fɔ gi wi layt, CLSG, di layn faulty. A tɛl wi ɔda tin bo. Bɔt a ɛksplen to wi. Under normal circumstance, CLSG supply 27 megawatt of electricity to Bo, Kenema, Kono, ɛn Octia Mining Company na Kono. Ɛn dɛn de sɔplay dɛn layt, di CLSG. Bumbuna, on the other hand, under normal circumstances, especially between July and November, especially between July and November. A de fɔ tray pul di Bumbuna vidio we a go insay it. Bikɔs wetin a sho una, na layv on Facebook, na awtsay. Bɔt insay it, a tray lɛ a pul am na Explore Triple A. Between July and November, dat na during the rains, we di wata lɛvul dɔn kam ɔp, supplied 50 megawatt of electricity to Makeni, Mabouka, and Freetown. Karpowership de supply 65 megawatts of electricity to Freetown alone. Yeah? 65 megawatts of electricity na in Karpowership de supply to Freetown nɔmɔ. Ɛn? Oke. Insay 2018, di national grid capacity na bin 45 megawatts. 2018 we dis administration tek. Ɛn? Dɛn se na 45 megawatts. But was increased to 80 megawatts. Dɛn mit am 45, dɛn kɛr am to 80. And Freetown, bikɔs i de expand in population, Freetown now requires at least 120 megawatts of reliable. Hey, Papa God. Dɛn se fɔ mek wi gɛt da kayn layt we wi want, na 120 megawatts na in Freetown go nid. Da layt we wi ɔl de tɔk bɔt se na so wi want am. Reliable electricity na 120 watts. Na in Freetown nɔmɔ, Freetown nɔmɔ, na in wi nid. So na ya, lɛ wi jɔs add up ɔltin naw fɔ di entire kɔntri ya. Bikɔs dɛn tɛl wi se normal circumstance, CLSG de supply 27. Nɔto so? Bɔt ivin do da 27 de, yeah, Bo, Kenema, Kono, ɛn Octea Mining Company na Kono. So dɛn nɔ ivin kɔl wi Freetown de. Is somebody listening here? Ɛn? Na dɛn tɛl wi se CLSG, dɛn se under normal circumstance, CLSG de supply 27 megawatt of electricity to Bo, Kenema, Kono, ɛn Octea Mining na Kono. So ivin di layt we de kam na Freetown, we dɛn se frɔm CLSG, dɛn nɔ kɔl wi nem na ya. Se na tes CLSG kin tes wi? Ɛn? Ɔrayt. Ɛn naw, ova a de go bak bikɔs a wan ad, sins dɛn se na 120 wi nid na Freetown. But Bumbuna, on the other hand, under normal circumstances, more especially we i de ɔp, July to November, in de supply 50 megawatts of electricity to usay? Makeni, Mabouka, ɛn Freetown. Dis na under the normal circumstances we prɔblɛm nɔ de. Da 27 fɔs frɔm CLSG, wi nem nɔ de de. Yeah? Ɔrayt. So di 50 na Bumbuna. Di Karpowership 65 na in dɛn de supply. Ɛn Karpowership na Freetown gɛt ɔl da 65 de. Na Freetown gɛt am. So the entire total of the entire country now, yeah? Wetin wi gɛt na 142 megawatts. 142 megawatts. All being equal, Freetown alone, bay dis 142, wi gɛt shɔ shɔ 65 fɔ Karpowership. Na in wi gɛt. Freetown nɔmɔ. Shɔ shɔ 65. Bɔt wi de tes frɔm Bumbuna. Wi de tes frɔm Bumbuna. Ɔmɔs dɛn kin gi wi frɔm Bumbuna? Na mebi 25. Na in de kam to Fritɔŋ. So if wi se, oke, lɛ wi jɔs se 25, lɛ wi sheb am midul. If 25 kam to Fritɔŋ, dat na 90. Dat if Bumbuna gi wi 25 o, dat na 90. Bɔt naw, dɛn wan lɛ wi no se da kayn reliable electricity we Fritɔŋ nid na 120 megawatts. Na in go ebul sɔplay wi wetin wi de yearn fɔ. 120 na in go ebul sɔplay wi. So wi de gɛt 90. Dat we ɔltin, no prɔblɛm. A jɔs sheb Bumbuna midul o. Lɛ wi se 25 de go Fritɔŋ. Dat min se wi de gɛt 90. So wi stil short of 30. So yu dɔn si di rizin why it's still not reliable. If di wan ol kɔntri de bost of 142, according to the figures we dɛn gi wi, di entire kɔntri na 142. Oke, wi nɔ de kɔnt dɛn sola wan dɛn. Dɛn difrɛn say dɛn we na sola dɛn de yuz. Dɛn smɔl smɔl vilej dɛn, wi nɔ de kɔnt dɛn. Ya? Luk am nɔ. 90. Wi nid 120. Ɛn ivin da 90 de sɛf, wi no se i nɔ pɔsibul fɔ lɛ i bi 90. So a nɔ no usay wi go gɛt dis reliable wan. A nɔ no wɛn wi go gɛt am. Freetown is hungry for electricity. And this is what we are getting. As the situation now stand, Freetown depend largely on Karpowership. So, 65 na in Karpowership de gi, ɛn Freetown nid 120. Freetown nid 120, na 65. Largely, Freetown depend on the Karpowership for supply of electricity, as it is only Karpowership that is currently supplying 65 megawatt of electricity on a daily basis. Na dis wi gɛt o. Na dis wi gɛt. Ship na wata. So if da ship de nɔ de, e, Papa Gɔd. Na Freetown dak so bak. If a want fɔ kwɛstyɔn the Ministry of Energy, di Karpowership, na tu ship bin de. Tu. Lɛ wi tɔk na ya smɔl. Fambul dɛm, lɛ wi tɔk ya. Na tu ship bin de. Di wan we de so, maybe yu nɔ ɔndastand. Let me explain to you. Di wan we de so, i bin de, na in i bin gɛt prɔblɛm. We i gɛt, da wan de kɔnɛkt to Kingtom. We i gɛt prɔblɛm, na in dɛn sɛn a sɛkɔn ship. Di sɛkɔn ship kam, whilst dɛn de mek di wan we bin gɛt prɔblɛm. So dɛn mek dan de dɔn. Na in dɛn disayd se, okay, what we gonna do? Wɛl, lɛ wi tek di sɛkɔn ship, lɛ wi kɔnɛkt am to Blackhall Road. Di sɛkɔn ship kɔnɛkt to Blackhall Road. Di ɔda wan kɔnɛkt to Kingtom. Rimɛmba, na ya we di las wan we wi bin rid, dɛn bin tɛl wi se Blackhall Road sɛf go de sɔplay layt. Pan dis wan naw, dɛn nɔ kɔl Blackhall Road nem o. Na Karpowership in nem nɔmɔ dɛn kɔl. Da tɛm de, the light was fantastic. Wi de pe fɔ am. Di layt de kam gud. Na in di Ministry of Energy se nɔ, i du so. Lɛ Karpowership, lɛ dɛn tek di ɔda bot go. Bumbuna, bikɔs ren sizin, na in Bumbuna kin de sɔplay bɛtɛ wan we di lɛvul de ɔp. Bikɔs ren sizin, Bumbuna go dɔn kam. Ɛn in fakt, dis wan we de sɛf, i dɔn du fɔ wetin wi want, fɔ wetin wi nid. Na so dɛn tɛl wi. Na in dɛn tek Karpowership. Dɛn se nɔ, wi nɔ go ebul yuz tu bot. Una go wit da ɔda wan. Dɛn go wit am. Vidio kɔmɔt. Dɛn se, "Luk Karpowership, di bot de go, di bot de go." EDSA kɔmɔt, dɛn mek dɛn se, "Nɔ, i nɔ de go. Na wi sɛn wan awe, bikɔs na onli wan wi nid." A jɔs de bring wi up to par. Yɛ? De lɛk tide, na dɛn de tɛl wi se fɔ Fritɔŋ fɔ gɛt rilayabul, na 120 wi nid. Dɛn se na 120 wi nid. Naw, na 65 dis wan we de na wata de gi. Lɛ se we Bumbuna de in in heydays, i go gi wi 25 na Fritɔŋ. Wi dɔn gɛt 90. Wi stil shɔt 30. Udat de gi wi am? Mebi da sɛkɔn ship, na in bin de gi wi. Na in mek da tɛm de, we yu kɔl Fritɔŋ, layt, layt nɔto prɔblɛm. So if una no se Fritɔŋ ɔngri fɔ ilɛktrisiti, way una bin drɛb da ɔda Karpowership lɛ i go? A no se yɛs, lɛk Satighi de se, the use of Karpowership for supply the majority power to Freetown, i se wi nɔ fɔ dipɛnd on am as solution. That is true. Na tru yu tɔk. Bɔt my brɔda, te di rial wan de kam, wi nɔ go de pan dis o. Wi nɔ go de pan dis. Wi nɔ go de pan am. Ɔltɛm layt, layt nɔ de de ɔmɔs dez? Yɛs, di Karpowership na jɛnaretɔ. Ɛn ilɛktrisiti de kam go ɔp. I de kam go ɔp o. Bikɔs wetin du? IMF ɛn Salon gɔvmɛnt, dɛn tu bin dɔn gri se da sɔbsidi we dɛn de gi pan ɛnaji, dɛn fɔ pul am de. Yɛs, da taks fri we dɛn gi, dɛn de pul am. So the days ahead, i nɔ gɛt fɔ bi fɔni sɛf. Wi du da program de na ya. Wi du am na ya. We di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn tɛl IMF se, bɔt duya, una wet. Da rivyu una wan du, una ɛng am fɔs te Novɛmba, una kam bak. Lɛ una go si aw wi dɔn dil wit dɛn pipul ya wit taks. Una go ɛnjɔy wi. Una go si se wi go mek am klin fɔ una. We're paying for it. As you speak now, mi mita, i gɛt krɛdit, bɔt a nɔ gɛt layt. They've collected my money. They've collected my money. Ɛn nɔmali, wi yɛri ɔl di hue and cry fɔ CLSG. Onli 27 na in i de kam wit. Onli 27. Imajin o. Ɛn i du fɔ sɔplay Bo, Kenema, Kono, Octea Mining. Dɛn de tɛl wi, layt nɔto prɔblɛm na ya. Fritɔŋ smɔl. Bɔt wi nid 120 megawatts. Oke. Ɔlrayt. In case yu nɔ no di days and times dɛn we de ahead, wach fim. Wach aw di prays ɔf rɛs gɛt fɔ kam skyrocket like nobody's business. Gari, kasada, pɛtɛtɛ, Chinese, koko. Luk lɛk se na heavy duty carbohydrate na in pipul dɛn gɛt fɔ de fɛn naw. So we yu nak am so wan, i de las na yu bɛlɛ te go. Bɔt lɛ wi kam bak to EDSA. Yɛ? Usay wi tinap naw? Na Karpowership na in de sɔplay in 65 megawatt of electricity on a daily basis. Ministry of Energy, if una no se una mek mistek, una tɛl Karpowership lɛ dɛn kɛr da ɔda bot bak. This is something we are paying for. This is something we are paying for. Hey, Papa God. Na sɔntin we wi de pe fɔ. Yu dɔn kɔlɛkt mi mɔni. A de pe fɔ blackout. It's easy to tell me. I izi fɔ tɛl aw di layt nɔ de na Waterloo. I izi fɔ tɛl. Bikɔs a no ɔmɔs a de bɔn, ɔmɔs di mita de krɛdit ɛvri mɔnt, we layt de constantly. A no ɔmɔs at the end of the month, ɔmɔs fɔ lɛf de. Bɔt we di layt nɔ de, i izi fɔ tɛl. EDSA, na de ɛksplen dis to wi. Na de ɛksplen dis to wi. Naw dɛnsɛf nɔ de sɛt mɔt egen. Dɛn se bikɔs pipul dɛn de go ɛn tɔk tɔk, so lɛ dɛn tɔk fɔ dɛnsɛf. Dɛn se dɛn nɔ wan lɛf ɛni rum for speculation and doubt over government incompetence for handle the energy sector. Yu we rayt, na yu jɔb yu de tray fɔ sev. Bɔt dɛn want fɔ assure mi ɛn yu se bay Mɔnde, by Monday the 15th of May, electricity supply to Freetown, dɛn go dɔn stabilize am, especially with the completion and maintenance work at Bumbuna and CLSG. Ɔrayt. So na so EDSA in yon bin kam in. Yɛ? Na Salon dis o, we ivin layt dɛn gi dɛn nyuspepa dɛn fɔ rayt. Dɛn se Karpowership cushions frequent power outage in Freetown. How? A nɔ no. Ivin di nyuspepa dɛn, yɛ? Ivin di bloggers online, we fɔ provayd rial. Wi gɛt rial nyuz egen? Nɔ, wi gɛt rial nyuz egen? Wi gɛt rial wan in Sierra Leone? News entity. Dɛn blɔgas dɛn, dɛn wan de. Bikɔs bay dis wan we a jɔs, i se Karpowership cushion the frequent power outage na Freetown. Aw? Aw dɛn cushion am? They are already part of it. They are part of it. Aw dɛn cushion am? Dɛn nɔ bin de, na kam dɛn kam? Ewi! Pipul jɔs want fɔ trumpet so dat dɛn go go mit dɛn pemasta dɛn ɛn se, "O, bra, wi dɔn du wok o. A, wi dɔn ala ala fɔ una." Dɛn kɔlɛkt dɛn brown envelope. Mi, na wetin a tink, na a ɛksplen to yu so. A brek ɔltin dɔŋ fɔ yu. Wetin dɛn tɛl wi? Wetin dɛn tɛl wi, na a brek so fɔ yu. 27 frɔm CLSG, 50 frɔm Bumbuna. Na Bumbuna in heydays. Wɛn di wata lo, Bumbuna de kam dɔŋ. Yɛ? Dɛn frɔm Karpower, 65. So aw yu go tɛl mi naw se Karpower na in kam cushion? We Karpower in de insay di kɔntri ɔlrɛdi. Aw i cushion am? Why do they like to play with us? I mean, na dis skimo na mi. Bikɔs na ple yu wan ple wit mi, mi thought yu wan ple wit am. Ɛn a nɔ de gri o. A nɔ de gri lɛ yu ple wit mi thought. Nɔ. Yɛ? Oke. Usay a wan rich nɛks? Dr. Sylvia Olayinka Blyden. Dis na sɔntin we wi bin dil wit na ya. So if there is an update to that, trust me, mi a de kam wit am na ya. Yɛ? A de kam wit am. Wetin a want fɔ bring kam? Mɛmba we Dr. Samura Kamara pas tru Guinea, Dr. Blyden put na in Facebook pej se i kɔpi wetin udat sɛn am fɔ se Dr. Samura Kamara dɔn rich na Guinea ɛn i quote di pɔsin. Se Sita Ture, di press attaché na Guinea, na di Salone Embassy we de de. Di Guinea Embassy pul press release se fambul dɛn, bɔt di ɔda post we una si na Dr. Sylvia Olayinka Blyden in Facebook pej. Dɛn kɔl in nem o. Wɛl, da wan de na in at Sylvia Blyden. Dɛn kɔl in nem. Se da post we una si na in pej, di embassy nɔ gɛt natin fɔ du wit am. Natin. So dɛn distance dɛnsɛf frɔm Sylvia Blyden in post. Dɛn se if di embassy want fɔ pul press release, i go de na di embassy in letterhead. So wetin Sylvia Olayinka Blyden post, dɛn nɔ gɛt tin fɔ du wit am. Sylvia Blyden nɔ lɛf am de. I rayt bak se di infighting we de go na SLPP. I se di wan we de apin insay di Salone Embassy na Guinea. Tɔk bɔt dat de. I se if dɛn want fɔ du correction, lɛ dɛn pul in nem o, lɛ dɛn quote Sita Ture, we na di press attaché, bikɔs na in i gɛt am frɔm. Wɛl, bio bio, insay di WhatsApp grup usay Dr. Sylvia Olayinka Blyden pul da post de, Na pauper grup, WhatsApp grup, minista dɛn de de. Yɛs, pauper grup. Na de pul am. Wetin mi tink o? Mebi Sylvia Blyden, i no aw di tin apin na di grup, bɔt mi jɔs de tink se wɛn dɛn pul da press release, she was not happy. Na di grup, usay nɔ bin de, i nɔ bin gladi i de. Bɔt yu gɛt satin pipul dɛn we a tink agri wit wetin de na di press release, and she was not having it. She was not having it. Fambul dɛm. All hell break loose. As it is, Sylvia Blyden de pan kuk fɔ di vice president, Gɔd kɔl in nem. I de kuk fɔ di ambassador na Guinea, Ambassador Almamy, i kɔl in nem. I se i de kuk fɔ di pauper, di SLPP, di pauper. I se i de pan kuk fɔ dɛn. I de kuk fɔ dɛn. Ashim Williams de aks mi way a de fokɔs pan Sylvia Blyden. If yu nɔ want fɔ yɛri bɔt am, yu kin go fɔs, yu kam bak leta. If yu yɛri aw a stat di tɔk, yu go no se a tɛl yu se na sɔmtin we wi bin dɔn dil wit na ya. There is an update to it. Ɛn wi de dil wit am na ya. Oke? Thank you. So, i dɔn bigin kɔndɛm. I dɔn bigin kɔndɛm. Aw di vice president in kam insay dis tɔk? Yu wan no? Wɛl, in Sierra Leone, naw, 2023, kɔs na the order of the day. Ɛ? Kɔs na the order of the day. Yeah? Oke. So if yu nɔ want fɔ yɛri kɔs, wet fɔs o. Bikɔs Aunty Sylvia, i nɔ mas in brek. Ɛn dis apin insay SLPP pauper WhatsApp grup. I apin de insay SLPP pauper WhatsApp grup. Lɛ Sylvia Blyden nɔ sabi sikrit fɔ yu, do i mas in kakto. Hey! A wɛl, yu dɔn wɛr am. Yu nɔ biliv? Ɛ? Oke. Wɛl, lisin in mɛsej. Wɛl, na in tɔk o. Se share di audio. A dɔn tɛl yu se di audio, i gɛt ej limit fɔ yɛri o. Bɔt lɛ wi go. Yu no, Minista Amara ɛn Zach, a nɔ blem una. Una de kam difɛnd dis public notice we una ɔl, na ya una ɔl stik una buttocks, una SLPP buttocks dɛn insay dis grup. Una si una SLPP strɔng man, strɔng man, strɔng pauper SLPP lɛkɛ Sita Ture insay dis grup. Na de i post am, i sayn, i put in nem, i sayn am ɔnda de, Sita Ture, press attaché, Sierra Leone Embassy. Wɛn i du am, A nɔ onli pul am na dis grup. A kɔl Sita Ture fɔs na Guinea. A se, "Sita, a dɔn si dis matirial we yu put. A want fɔ yuz am." I se, "Go ahead." I se, "A dɔn tɔk to di head of chancery. Di head of chancery se mek a put am awt." I sayn in nem ɔnda. Una ɔl, una stik una SLPP baksay dɛn insay dis grup. Una si, na Sita Ture na in rayt am insay dis grup. Una ɔl, una si am. A tek wetin Sita Ture gi mi pamishɔn fɔ yuz. A post am na mi Facebook pej. Da una ambasadɔ we dan de we a gɛt fɔ andul Alimami, i nɔ go ɛva. We a de dɔn wit Alimami, we dɛn de kɔl mi nem to Alimami nɛks tɛm se, "Kale, yu rayt defamatory material bɔt Sylvia Blyden," i de pis pan insɛf fɔs. Lɛ a ashɔ am dan de. I de wɛt pan insɛf fɔs. Da una Alimami, da una nasti Alimami, we im ɛn di Honourable Vice President, na dɛn ɔl tu no wetin dɛn ɔl tu de pan. Di las tɛm we dɛn kam wit infɔmeshɔn abawt Alimami ɛn Vice President, na mi no aw a akt as a mature journalist, ɛn fɔ certain reasons, a sɔprɛs am. Bɔt if naw dɛn want fɔ fɛt mi to dis extent, bikɔs clearly na fɛt dɛn want fɛt mi. Da public notice we una se una nɔ si natin rɔng wit, di Vice President, Alimami, dɛn ɔl tu, dɛn want fɛt mi. For whatever reasons, a nɔ no. Bɔt mi, a nɔ de tek am. A nɔ de tek am tide, a nɔ de tek am tumara. Da press release de, una put am awt fɔ molest mi to di pɔblik. Una put am awt fɔ molest mi lɛk fɔ se mi na layman, lɛk fɔ se a jɔs grap ɛn rayt abawt infɔmeshɔn frɔm di ɛmbasi. Una si Sita Ture in nem de. Di Vice President ɛn di ambasadɔ, dɛn nɔ ebul kɔl Sita Ture ɛn se, "Sita, wetin yu si na Dr. Blyden in pej so?" Bifo dat, dɛn de go put awt infɔmeshɔn agens mi, put mi nem de, Dr. Sylvia Olayinka Blyden. Dɛn nɔ ivin tɔk sɛf se we saw something on Facebook. Dɛn aydɛntifay mi nem. It is malicious. They went after me maliciously. And trust me, SLPP, I will go after you again maliciously. A jɔs ɛng bars fɔs, but I'm going after you. Una kin tek dis ɔdio, una sheb am ɛnisay. A ɛng bars. Da una public notice fɔ defame mi, fɔ mek i tan lɛk se mi na layman. We una ɔl insay dis grup, una ɔl stik una buttocks, una SLPP buttocks dɛn rayt insay dis grup. Una si, na ya Sita Ture post am. Na ya a pul am. A kɔl Sita Ture, Sita Ture is a witness, a kɔl am. A se, "I want to use this." I se, "Go ahead." Di head of chancery na in tɛl mi fɔ put am awt. Ebo, the press attaché is the spokesman for any embassy. If una de pan una SLPP infighting, fayn. Way una go afta mi? Way una put mi nem? Way una atak mi, Sylvia Olayinka Blyden? Una nɔ ivin mɛnshɔn Sita Ture. I'm going after you guys. Mark my words, I'm going after you. If una nɔ retract, apologize for that part. I mean, you want to embarrass me to the whole international community as well as the local community. It's a personal attack. I will not take it. Una sheb dis ɔdio ɛnisay, a rɛdi. I'm going after you again, and a de it una di sem we una nɔ de ɛkspɛkt. Sheb dis ɔdio ɛnisay, a rɛdi. I'm going after you again, and a de it una di sem we una nɔ de ɛkspɛkt. Oke, a de it una di say we una nɔ de ɛkspɛkt. A de go afta una. Yu dɔn yɛri? Ɔlrayt. Hey! Kam, kam, kam. Insay dis ɔdio, Sylvia Blyden se sɔntin bin rich am about the ambassador and the vice president. For some reason, i sɔprɛs am. Bɔt i luk lɛk se da suppression de dɔn lɛt lus rayt naw. Di vice president, i bin yɛri sɔntin, i sɔprɛs am. Di onli tin we i se go sev dis momɛnt na fɔ mek dɛn apɔlɔjayz. The same thing she said about Aki Sawyer. We Lamrana aks am se, wetin go sɔlv? I se, na fɔ lɛ i kam apɔlɔjayz to mi. Aki Sawyer nɔ gri fɔ apɔlɔjayz. Yu ɔlrɛdi no se as Sylvia Bledie yɛri Aki-Sawyerr in nem, i si am, bɔt i rɛdi fɔ tek am ɔn. I rɛdi fɔ tek am ɔn. As i yɛri, bikɔs wetin du, i se i nɔ gri fɔ apɔlɔjayz to am. Rayt naw, i se i ɛng baz. Yu sabi wetin na ɛng baz? I se vays prɛsidɛnt, ambasadɔ na Guinea, na dɛn tu want fɔ fɛt am. Bɔt i bin gɛt infɔmeshɔn we i sɔprɛs. I kip am. Bɔt i luk lɛk se as at naw, i nɔ rɛdi fɔ kip am egen. Fɔ mek big big man go yɛri a nem ɔf a pɔsin, dɔn i wɛt pan insɛf wantɛm. That thing must be powerful though. Sylvia Bledie in padi. Imajin if di sistahud bitwin in ɛn First Lady go sawa. Imajin ba. If di sistahud naw se Prɛsidɛnt Bio na in brɔda-in-law, di First Lady na in sista. Imajin if sɔntin go sawt. Wi no dɛn tu bifo, bɔt naw dɛn dɔn bi padi. As at rayt naw, if yu wach in post dɛm, i de tek di route of a journalist. I de tek di route of the journalist rather than the route of politician. Oke. Bɔt di ɔda pɔsin we lik da ɔdio frɔm da SLPP grup, Sylvia Bledie se na tri ɔdio de, nɔto wan. Way yu de du wi so ba? Way yu nɔ pul ɔl tri? Way yu nɔ lik ɔl tri? I se nɔto wan. I se na tri na in i mek de. Bɔt yusɛf, nɔ du wi so. I lɛf tu mɔ. I lɛf tu mɔ de. Una tray fɔ wi. Una tray pul am o. Ya? Una nɔ du wi so. Na insɛf sɛf tɛl wi. Because even I posted it on Facebook. Sɔmbɔdi kam se, "O, nɔto Sylvia Bledie in vɔys." Sɔm pipul, I don't know, man. Insɛf sɛf i se, "Na mi vɔys gbɛt. Na mi se fɔ shia di ɔdio. Na tri shɔt ɔdios a lɔnch so. Ɛnibɔdi we tink se mi na wik tagɛt, bring it on, Lonta." Yɛ, yɛ. I se na tri. Tri. Una se, wetin mek i nɔ go jɔs pul am de? Lɛ i put am awt, lɛ wi yɛri. Na wan nɔmɔ na in wi ebul gɛt. Ɛn i de tɛl yu se na tri. So na in mek mi a de tɔk naw to di wan dɛn na di grup. Bɔt de, i lɛf tu mɔ. Una rilis naw. Ɛn? Una rilis, duya. Una rilis fɔ wi. Tu mɔ. Bikɔs mi a sach o. A sach te na wan nɔmɔ a si. Mabinti, yu de na di grup? Yɛ, Mabinti se dɛn dɔn dilit am frɔm di grup. Udat dɛn dilit de? Yu de de? Mabinti bo lɛf bo. Di wan dɛn we de de, wi de beg. Tu mɔ. Yɛ? Ɔlrayt. Rumɔ de go arawnd. A kam to dis wan. Se ilɛkshɔn. Dɛn go pospon am, dɛn nɔ go pospon am. ECSL, na dɛn gɛt di rayt fɔ pospon. Bɔt wet, e, lɛ wi go de. Aw wi go yanda? So wi kam tɔch yanda bak. Wi kam tɔch di jist naw. Triple A, anything about services school? Bifo a kam to da ilɛkshɔn ɔpdet, lɛ mi kam wit di aksidɛnt. Anɔda aksidɛnt na Spur Road. Motoka lɔs kɔntrol, trɔk, ɛn ɛnta wan taksi. Ɛn wi yɛri se ɔlmos, if nɔt ɔl, wi nɔ ebul kɔnfam, di pipul dɛn insay di taksi day. Di ɔda de na Waterloo. Kɔntena fɔdɔm. Sikyɔriti, wi sefti na di rod. Gɛt Salone Polis. Wi gɛt di Sierra Leone Road Safety Authority. Roadworthiness ɔf motoka dɛn. E, Papa Gɔd. Udat go rili, rili luk afta wi na Salon? Rili do? Udat go luk afta wi de? Bikɔs di instityushɔn dɛn we de fɔ du dat, apparently, they are not doing their job. Ɛn i tan lɛk se i dɔn nɔmal naw na Salon fɔ mek na brek fel am. It's normal, eh? I dɔn nɔmal naw. Brek fel pɔsin. Brek. In Sierra Leone, a nɔ no if yu gɛt motoka de, bɔt a nɔ de yuz di brake fluid na Salone. A ɔlwez de pul brake fluid na ya ɛn kɛr go Salone. Bikɔs ivin di fita dɛn, dɛn de tɛl yu se, "O, dis brake fluid, we i dɔn wam, i de bɔs." So fɔ those kind of substandard, udat dɛn fɔ luk afta am lɛ i nɔ rich insay Salone? Yu go se di fita dɛnsɛf, dɛn nɔ fɔ yuz am pan motoka. Di shɔp we de sɛl am nɔ sɔpoz fɔ sɛl am. Bikɔs di fita dɛnsɛf sɛf no se we i ɔt, dɛn se we i dɔn wam, i de bɔs. We i dɔn wam. If yu gɛt fita na Sierra Leone, aks am abawt di brake fluid. If yu de blid brek de ɔ du ɛnitin fɔ chenj brake pad or whatever, jɔs aks dɛn. That's why mi, hey, ivin to di windshield washer, a gɛt am. A de kɛr am go. Na so mi de o. So ivin fɔ mi windshield, fɔ was am, di washer, a de kɛr am go. Ɛn? Papa God. It is a sad one. May the souls of di wan dɛn we lɔs bay da aksidɛnt de, mek dɛn rest in peace. We dɛn tɔk, dɛn se na so Gɔd se. Seriously? Dat de kɔmɔn fɔ wi. Na wetin Gɔd dɔn mak. That's a free pass. That's a free pass. Most ɔf di wok we mi wan du pan mi motoka, na os to mi dɛn de du am. If se a go na garaj, no se i biyɔn wetin dɛn fɔ ebul du na os to mi. Na in de kɛr mi go garaj. If nɔt, na ya yu de mek am. A bin tɔk na di ɔda de se, di tul dɛn, misɛf a gɛt naw, a gɛt tul bɔks. Ɛn? Ezekiel say now he know why him brake went out on him for more than 5 days in a row. Brother Ezekiel, di brake fluid na Sierra Leone nɔ kɔrɛkt. Di fita dɛn no. A nɔ no if wi road safety authority ɛn di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ chɛk wetin de kam insay wi kɔntri, if dɛn nɔ no. Bɔt di fita dɛn sabi, dɛn no se i de wam te i de bɔs. Dɛn no dan de. Mebi na di wan dɛn, na dɛn nɔ sabi. A Mami Bai Kamara de aks se, aw Sylvia Bly de manej jɔyn di grup? Mami Bai Kamara lɛf. Lɛf o. O. I de na di grup. Oke. God help us.